Evet Tugay, seninle burada bir çekim yapmıştık hatırlarsan. Evet, şantiyemizi denetleyeceğiz bugün. Burası devam eden bir villa. Bitince birlikte gezeceğiz buraları. Evet, bu evi... aylar yıllar önce sezon bitti, sen bir yaz tatili molası verdin. Evet, şimdi o evin teslimini gerçekleştirdik. Bugün de güzel bir çekim yapacağız sizlerle birlikte. Burayı ilk çektiğimiz zaman videolarda da gördüğünüz gibi yıkıntı, döküntü tamamen bir şantiye Evet, halinde. tam burada şap makinesi vardı. Beton atıyorduk hatırlarsan. Bahçede de çok değişiklik yaptık. Hazır dışarıdayken evin teknolojisinden bir önceki videoda bahsetmiştik ama buradaki parmak izli okumayla içeriye giriş yapabiliyoruz. Bunun yanında burada diyafona bastığınız zaman IP bir diyafon bu. Burada dışarıda birisi geldiği zaman zile bastığında doğrudan hem içerideki sistemler çalmaya başlıyor hem de ev sahibinin telefonuna bildirim gidiyor. Eğer cevaplarsa dünyanın neresinde olursa olsun kapıda kim var görebiliyor. Geniş bir açısı var bu kameranın. Gayet Mercedes gibi ev yaptınız yani. Evet, bu ev güzel oldu. Evlerle konuşuyoruz artık biliyorsun. Gel bakalım. Evet Tugay, bir önceki mal sahibi burada çok fazla bahçe kullanımı yapmamıştı ama biz burada bahçeyi daha böyle yeşil alanlar olarak kullanmayı tercih ettik. Dikkat edersen evin çevre duvarları da yüksek. Biraz daha böyle gizliliğe önem verdik bu evde. Son derece teknolojik bir ev miydi? Başlığımız neydi? Çok akıllı bir ev yapıyoruz. Çok akıllı bir ev yapıyoruz. Yaptık mı bakalım? Bakalım. Evet. Burası giriş tarafımız. Burada vestiyer alanları oluşturduk. Bu dolaplarımız. Bu dolaplarımızın içi tamamıyla vestiyer. Yaptığımız evlerde dikkat ettiğimiz konuları zaten biliyorsun Tugay. İşte ben sana burada seramiği ne kadar kestik, tavanda neye dikkat ettik onları tek tek anlatmayacağım ama bu evde nelere farklı yaptık, neleri ayrıştırdık onları anlatacağım. Hatırlarsın burada bir duvarımız vardı daha öncesinde ve burası bir yaşam alanıydı. Bu tarafta da ayrı bir duvarımız vardı. Duvar içerisinde bir servis penceremiz vardı. Mutfağın girişi kapı tarafındandı ve biz oraları kaldırdık. Buraları tamamıyla açtık. Daha böyle geniş bir alan olsun istedik. Bu sayede daha ferah bir ortam ortaya çıktı. Tavan yükseklikleri bu evin çok fazla olmadığı için duvarları açarak biz buradaki ferahlığı daha da arttıralım istedik açıkçası. Burada bir ada kurulumumuz var. Adanın masa kısmını adadan daha düşük yapıyoruz. Bunu özellikle tavsiye ediyorum. Geleneksel ada mutfaklarda bar taburesi şeklinde oturumlar yapılıyor. Fakat sabah bir kahvaltı yaptığınızda daha böyle konforlu olmayan bir düzeyde oturuyorsunuz. İster istemez burası konforlu bir alan olsun diye normal masa yüksekliğinde kurduk bu adamızı. Burada kullandığımız elektrikli ocağımızdan davlumbazımıza kadar hepsi son teknoloji çıkan ürünler açıkçası. Devam etmeden önce ben bir su içebilir miyim acaba? Tabii burada arıtma sistemimiz var. Hemen tezgahımızın altında. Şebeke suyu doğrudan o arıtma sistemine geliyor ve orada arıtılıyor. Arkada tezgahın arkasında bir boru hattı çektik ayrıca. Hemen senin arkanda bir sebilimiz var. O sebil de su arıtma cihazından gelen boruyla besleniyor. Buradan düğmesine bastığınız zaman otomatik olarak su arıtmadan gelen suyu alabiliyorsunuz. Biliyorsunuz arıtma sistemlerinde ısıtma soğutma olmadığı için böyle bir sebile ihtiyacımız oluyor. Bu ses nedir? Bu ses burada akıllı bir arkadaşımız var. Ev akıllı olunca evin üyeleri de akıllı oluyor tabii. Bir temizlik robotumuz var. Bu bütün evin sistemine dahil aslında. Bunu sesle de kontrol edebiliyoruz. Birazdan
biraz göstereceğim sana. Evde kontrolümüz tamamıyla sesli. Şimdi burada önceki bahsettiğim ilk projeyi devraldığımızda burası kış bahçesiydi. Yani burası Evet. artık bir dış mekandı. Etrafı da kapalı değildi. Biz biraz burayı içeriye kattık. Hani biliyorsun bizim kültürümüzde vardır balkonu mutfağa katma gibi. Mutfak, balkon birleştirince Değerlendirebildiğimiz her yeri evet, kullanırız. burayı yemek alanı olarak tasarladık. Tabii burada herhangi bir duvar olmadığı için pencereleri yere kadar yaptık. Bu sayede bunları görmeni istiyorum açıkçası. Dışarıyı da görebiliyorsunuz. Yani sabah uyandığınızda böyle dışarının da havasını hissedebilirsiniz. Yemek alanımızda olabildiğince bahçeye yakın tasarladık. Gördüğün şekilde. Üstündeki aydınlatmalar tamamen hareketli spotlar. İhtiyaca göre çevirebiliyoruz, ihtiyaca göre eğip bükebiliyoruz. Bu tarafa daha çok aydınlatma ver dediğimiz zaman bunları arttırabiliyoruz veya sayılarını azaltabiliyoruz. Ortamda istediğimiz atmosferi bu sayede kontrol edebiliyoruz. Hatırlarsın bu tarafta komple duvar var demiştik. Buradaki pencereleri de biz daha sonradan açtık. Yere kadar indirdik bütün duvarları. Pencere alanları oluşturduk. Burası komple kör bir duvardı. Karşıya kadar komple kör bir duvardı. Biz burada pencereler oluşturduk. Tabii bu alan yaşam alanı. Burada bir oda yok görüyorsun. Ama bölümler var. Hissediyor musun? Zeminle Evet. mekan farklılığı Evet, yaratmaktan bak bu söz ediyoruz. şu anda bastığın yer seramik alan ve burası lamine parke olan kısım, yani parke olan kısım. Tabii göz bunu hisseder. Burada seramik olan yerden parke olan bir yere geçtiğin zaman buranın buradan farklı olduğunu herhangi bir duvar olmadan da hissedebiliyoruz. İçeride balık sırtı kesimli bir parke alanımız var. Yani parke alanının içinde de alanlar var aslına bakarsan. Bu balık sırtı alanının etrafında bir çerçeve ve onun da seramikle birleştiği yerde bu tarafa doğru dik gelen parçalarımız ve bu tarafa doğru dik gelen parçalarımız var. Yani aslında parke alanının köşelerine kolonları oturtturduğumuzu varsayarsan ince bir detay çıkarttığımızı düşünüyorum burada. Tugay, ben buradayım. Merhaba Tugay, buradayız. Merhaba. Evet, çektiğim videonun yapım aşamasını izliyoruz şu anda. Yapım aşamasındayken çektiğimiz bir video bu. Burada demin de söylediğimiz gibi iki mekanı birbirinden ayırmak için hem seramik alanlarla parke alanları kullanmıştık. Şimdi de mesela bir mobilyayı da iki mekanı birbirinden ayırmak amaçlı kullanabiliyoruz. Burada gördüğünüz TV ünitemiz aslında bunun arkasındaki çalışma alanıyla yaşam alanını birbirinden ayırmamıza yardımcı oluyor. Tabii iki tane televizyon alıp da çalışma alanından da televizyon izleyelim demektense biz bunu dönebilen bir televizyon yaptık ve arkadaki çalışma alanından da izlenebilir bir mekanizma ile ve gayet rahat dönen bir mekanizmayla iki tarafa da hitap edebilecek bir TV ünitesi oluşturduk. Hem bir taşla iki kuş diyebilirim. Dönmesi sebebiyle hem çalışma alanından da izlenebiliyor. Aynı zamanda altyapıda kablolamalarımızla birlikte hem o taraftan görüntü aktarabiliyoruz buraya, hem oradaki görüntüyü salona verebiliyoruz. Aynı zamanda PlayStation için HDMI'larımızı da çektik. Burada çok amaçlı bir yer aslında burası. Fark ettin mi burayı? Bu tarafta
şöyle ben çıkınca televizyonun büyüklüğü herhalde daha iyi anlaşılıyor, doğru mu? Tabii ki. Evet, burada çalışma alanlarımız daha böyle konforlu olsun. Aynı zamanda geniş bir ekranda çalışalım. Buradaki ekranlar bize yetmez dediğimizde oraya da görüntü aktaralım dediğimiz bir yer. Müşterimiz yazılımcı. Bunun için daha böyle büyük ekranlara, daha çalışma konforunun bilgisayarda çok vakit geçirdiği için daha çalışma konforunun yüksek olduğu ortamlara ihtiyacı oluyor. Yeri geldiğinde masayı yükseltiyoruz. Yeri geldiğinde alçaltabiliyoruz. Bu kısımda seninle daha önce çektiğimiz gibi hani bu tavanla bu alanı, çalışma köşesini yuvarlayıp tavanda ona uygun şekilde aydınlatmalarla da bir dil bütünlüğü oluşturduk burada. Buradaki Yine, mekan farklılığını da aydınlatmayla tavanla sağladınız. evet, aslında o köşeyi çalışma alanı olarak değerlendirdik. Biliyorsun o arkasındaki duvar da özel bir duvar. Oval bir duvar. Önündeki masa da oval. Üstteki o oval duvarın devamlılığını da yine tavandaki bir dekor öğesiyle devam ettirdik. Burada yine dışarıya da açılan bir penceremiz var. Burası da duvardı. Komple açtık ve dışarıya çıkış yapabiliyoruz Kapı da var burada. sanırım. Tabii kapılarımız da var. Bak burada sinekliklerimizle birlikte. ...350 kilo bir imalat bu aslında. Alt tarafında özel yapılmış bilyalar var. Buradan ahşap terzisi Duygu Bey'e teşekkür ediyorum. Bize bunun yapım aşamasında gösterdiği o hassas detaylardan dolayı. Altındaki bilyalarla birlikte sonsuz bir döngüye sahip bunu. 350 kilo. Akıllı ev dedik. Burada her şeyi sesli kontrol edebiliyoruz. Her yer mikrofonlarla dolu biliyorsun. Bir deneyelim mi? Lütfen. Hey Google, turn on all plugs. Evet, şimdi perdeler iniyor gördüğün gibi. Şöyle, aslında bizim burada perdeleri indirebilmemiz için gerekli olan bir perde motoruna ihtiyacımız vardı. Fakat burada sesli komut sisteminde biz Google Home kullandık. Google Home'un da kendi içerisinde farklı cihazları var. Tabii bizim ilk sesli kontrolümüz olduğu için perdelerde plug diye hitap ettiğimiz aslında bir priz modülünü kullandık. Yani prizi açmaya yarayan, kapamaya yarayan bir modül. Ondan dolayı biz plug diyoruz. Aslında blind dememiz gerekiyor ama şu anda Google Home'un o altyapısını destekleyemedik henüz. Hey Google, turn off all lights. Hey Google, turn on all lights. Gördüğün gibi bütün hepsini sesli kontrolle yapabiliyoruz. Tabii bu sadece sesli hükmetmek değil, elimizdeki mobil cihazımızdan duvara ayarlayabildiğimiz iPad gibi bir duvar panelinden de kontrol edilebiliyor. Aslında çok akıllı ev yapıyoruz dediğimizin aslında onda birinden bahsediyoruz. Şu anda çok daha farklı şeyler var burada. Garaj kapısını uzaktan sizi tanıyıp açması, sizin evet telefonunuzun Plakayı mı network'e... tanıyor? Hayır, Wi-Fi modülüne bağlandığınızda sizin geldiğinizi anlıyor. Araca yerleştirdiğimiz bir Wi-Fi modülüyle sizin network'e dahil olduğunuzu anlıyor. Biz o Wi-Fi modülüne araç tanımlaması yapıyoruz. Ve o arabada Wi-Fi modülü aktif olduğunda ya çıkış yapacaksınız ya da giriş yapacaksınız anlamına geldiği için kapıyı açıyor o da ister istemez. Öyle bir altyapısı var bu kısmın. Evet, burada bir tavla köşemiz var Tugay. Öncesinde piyanomuzu da görmeni istiyorum. Güzel bir piyanomuz var burada. Ben bunun dokusunu falan da ahşabını çok beğeniyorum bu piyanonun. Bu tarafı gördün mü? Bak burada karşılıklı şu an perdeler açılıyor ama karşılıklı seninle oturup da şöyle kar yağarken tavla oynayabilirdik. O romantizmi canlandırabildim ama senin resmini oturtamadım. Kusura Evet bakma da. maalesef ben de öyle olsun istemezdim ama bir şeyleri böyle anlatabilmek adına burayı niye yaptığımızı daha böyle ifade edebilmek adına ben senin üzerinden yürüdüm ama yanlış olduğunun farkındayım. Evet. Anladım ben seni. Ben biraz keyif yapacağım kusura bakma da.
Evet, burada televizyon henüz yok. Evet, bu eskisi. Bu da yenisi. Evet, bu evdeki merdivenler bile akıllı Tugay. Şimdi seninle aslında bir aşağı inelim. Alt katta, bodrum katta nelerimiz var onları göstermek istiyorum. Burada gördüğün akıllı merdiven aydınlatmaları bizi gördüğünde aşağıdan yukarı doğru yanıyor bak. Sana eşlik ediyor. Gördün mü? Bak bu da aşağı inerken aktif oldu. Alt katta, bodrum katta bizim etkinlik alanlarımız mevcut. Bir orayı sana göstermek istiyorum. Adı bodrum kat ama bildiğimiz bodrum katlara benzemiyor diyorsun. Aslında bodrumdaki kat gibi düşünebilirsin. Oo. Çok etkinlik alanları yüksek bir alan. Evet, etkinlik alanımızda bir bar ünitemiz var. Burada bar taburelerimiz olacak. Gördüğün gibi burada sohbet edebileceğimiz bir alan burası aslında. Biraz daha üretken bir ev aslında burası. Yukarıda birçok katma değerli yazılımlar üretiliyor bu evde. Biliyorsun bu tarz yaratıcılık ihtiyaç olunan veya ilham isteyen meslek gruplarından birisi olduğu için biraz da insan ruhunu destekleyecek, eve gelmek için veya evden çıkmamak için birbirimize bahaneler oluşturabilecek düzeyde etkinliklerimiz var bu evde. Burası da onlardan bir tanesi. Bilardo masamız, masa tenisimiz, güzel bir duvarımız, önünde şık bir koltuğumuz da var. Burada etkinlik alanlarımızda Atari'de oynayabiliriz seninle Tugay. Diler misin böyle bir şey? Wow. Gel. Bunları nereden buldunuz? Bunlar nostaljik ürünler, evet. Özel çabalarla bulup getirdik. Ken mi vardı? Ryu vardı. Gördüğün gibi burada vakit geçirmesi keyifli bir alan. Burada bir kurangulezimiz var. Dışarıdan taze hava alalım diye. Eskiden yukarıda bir havalandırma penceresiyken biz bunu aşağıya kadar indirip böyle bir iç bahçe gibi oluşturduk. Burada böyle duvara bakıyor gibi bir his olmasın diye o kurangulezi yere kadar indirip sürgülü bir pencereyle yeşil halı kapladık, çim halı kapladık. Ve içerisinde de yapay bitkilerimiz var. Üstünde de hem aydınlık geliyor hem de havalandırma yaptık. Yani burada bir arkadaşlarımızla oyun oynarken bir etkinlik anında herhangi bir havasızlık olmasın diye istersek hem yukarıdan bir havalandırma yapabiliyoruz hem de buradaki havayı tahliye edebiliyoruz. Burada öyle bir imkanımız var. Duvarda bir müşterimizin hoşuna giden bir motto şeklinde bir neon yazı kullandık. Buradaki aynalar gördüğün gibi aslında düşük tavan hissini kırmak amaçlı yaptığımız, yansıtıcı bir yüzey olarak kullandığımız mimari bir dekorasyon öğesi aslında. Daha böyle kenarlarında aydınlatmalarla hem atmosfer aydınlatması olsun hem de genel aydınlatmaya katkı sağlasın niteliğinde düşündüğümüz detaylar bunlar Tugay. Güzel. Açıyorum. Gel Tugay, burada da bak sinema odamız var.
Sana burayı göstermek istiyorum. Perdemizi de kapatalım. Gördüğün gibi buradaki ses inanılmaz bir akustik değere sahip. Hem tavanda hem tabanda hem duvarlarda özel bir tedbir aldık sesin yansıma yapmaması için. Yani ses kaynağından çıkan sesi doğrudan duyabilmek adına birçok önlemler aldık. Taş yünü dolgularımız var, fileli sıvalar arkasındaki taş yünü dansiteleri, yüksek yoğunluklu plakalarımız var. Zeminde kullandığımız halımız özel bir halı, akustik bir halı. Duvar perdelerimiz yine aynı şekilde. Burası bodrum kat biliyorsun. Senin olduğun yerin arkasında bir penceremiz var. İhtiyaç olması durumunda orada bir havalandırma yapabiliyoruz. Ama genel olarak tek kişi kullandığında çok havalandırmaya ihtiyaç olmaması durumunda buradaki perdeleri kapalı tutmayı tercih ediyoruz ki buradaki sesi umarım videoda daha iyi ifade edebileceğiz onu. Yani ses kalitesini yansıtabileceğiz. Bir kişi konuşurken veya televizyonun veya ses sisteminin ses kaynağından çıkan sesin doğrudan kulağa hitap etmesini sağlıyoruz. Bu da daha doğru bir sinema salonu etkisi oluşturuyor. İptal edildi. Ajan Benning. Bodrum katta başka bir oda mı? Evet Tugay, bu tarafta spa alanımız var. Gel. Bak, burada. Hayvanat bahçesi mi? Hayır, spa dediğimiz eşek spası anlamında değil. Sauna, hamam gibi. Burada bu katın hizmet veren bir banyomuz mevcut. Hemen yanında bir geniş bir Hilton sauna yaptık. Sence kaç kişi girebiliriz buraya? Evet, saunalarda dikkat ettiğimiz unsur fırınlanmış kereste olması ve kullandığımız sobanın tercih ettiğimiz soba tipinin metreküpe göre ayarlanmış olması, onun ihtiyaçlarını kaldıracak nitelikte olması ve bunun ithal olmasını tercih ediyoruz. Çünkü yerli sauna sobalarında sıklıkla karşılaştığımız konulardan bir tanesi doğru kablolama yapılsa dahi amperaj değerlerinin değişmesinden dolayı biliyorsun elektrikle çalışıyor. Amperaj değerlerinin değişmesinden dolayı sigortaları attırıyor çoğunlukla. Bu tarafta bir hamamımız var. Bak ilk önce sana burayı göstermek istiyorum. Ne kadar yerden ısıtma yaparsak yapalım biliyorsun yaz günleri kombiyi çalıştırmıyoruz. Ama böyle bir sırtımıza bir oturduğumuz yere bir sıcaklık versin dediğin zaman burada yerden ısıtma gibi çalışan, aslında elektrikle çalışan bir panelimiz var. Sana bunu içeride de göstermek istiyorum. Aslında tam bir hamam değil ama banyo niteliğinde olan bir hamam. Burada oturak kısmıyla sırt kısmına ve omuz kısmına, yani oturduğumuz zaman sırtımızın değdiği ve omzumuzun değebileceği, baldırlarımızın değebileceği yerleri elektrikli rezistanslarla ısıtıyoruz. O az önce gördüğüm panel ona yarıyor. Burada yine bir kurnamız var. Bu sevgili Mustafa Bey buraya bir tane hamam tası alacaktı. Evet, yani geniş bir alan tutuyoruz. Yani benim boyum 1.86, kilom 90. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Yani kilom 90, içim ürperiyor, evde yoksan. Genişlik nasıl sence? Geniş 2 kişi sığarız herhalde. Evet, şu an geniş Saunaya açıyla 7 kişi girdik. Hamama 2 kişi 2-2 girdik. gireriz artık. Hamam kısmına 2-2 gireriz biliyorsun. Yakında yaz tatilinde geliriz buraya. Evet. Burası da böyle. Güzel. Buradaki kullandığımız mevcutta olan bir koltuğumuz da aslında deri tercih ettik kumaşında. Saunadan çıktıktan sonra böyle portakal suyumuzla çok böyle uzaklaşmadan dinlenebileceğimiz bir alan olarak düşündük. Tabi buralarda çiçeklerimiz falan olacak. Yani daha tam olarak bitmiş değil. Karşı tarafta bir çamaşır odamız var. Burada kurutma makinemizi, çamaşır makinemizi bu tarafta tutuyoruz. Muhakkak
çamaşır odalarında bir lavabo olmalı. Yani biliyorsun genellikle her odanın bir ebeveyn banyosu olan villalarda çamaşır odalarında lavabo koymuyorlar ve lavaboları olabildiğince yatak odalarındaki banyolardan kullanıyorlar. Örnek veriyorum, bir şeyi böyle çamaşır makinesine atmadan önce çitilemek istediğinizde hemen elinizin altında bir lavabo olmasını tavsiye ediyorum mutlaka. Burada bir sistem odamız var. Şimdi açmayacağım bu tarafı. Özel bir oda. Makine dairemiz var. Kazan sistemimiz, sürkülü hattımız, boilerlerimiz, su depomuz, bahçe sulamamız hepsi o tarafta. Merdiven altında bir depo oluşturduk. Genel olarak bu katta yaptıklarımız, düşündüklerimiz bunlar. Harika. Hadi yukarı çıkalım. Evet Tugay, üst katlar biraz daha aydınlık değil mi? Bu evdeki insanlar uyumayacak mı? Uyuyacağız. Bu tarafta bir çocuk odamız var. Prensesimizin odası. Girelim mi? Görmek ister misin? Tabii ki. Gel bakalım. Bütün zeminleri halı olarak düşündük burada. Bir yatak odamız, çalışma masamız, böyle şık bir Geometrik olması çok havalı olmuş bence. Josephine bir koltuğumuz. Oyun alanları, ileriye yönük ders çalışması ihtiyacı olacak. Onun için bir masamız, tercih ettiğimiz kumaşlarımız. Evet, burada bir ebeveyn odamız var. Ebe köylü kızı, ebeveyn. Hazır mısın? Evet. Evet, büyükçe bir alan. Burada bir TV duvarımız var. Şimdi Tugay, bizim burada evin bu katlarında çok fazla tadilat yapmadık. Sadece mevcut haliyle kullandık. Biliyorsun eski bir evi devraldık. O evi müşterimiz satın aldıktan sonra bu katlarda çok fazla bir dokunuş yapmadık. Mevcuttaki zeminleri olabildiğince koruduk. Tabii benim aslında burada büyükçe bir halı koyma niyetim var. Ve daha henüz bu tarafı tamamlayamadık. Teslim etmemize rağmen ufak tefek aksesuar eksiklerimiz var. Halı da onlardan bir tanesi. Burada bir ayna duvarımız var. Odayı daha geniş gösterebilmek adına. Aslında gündüz şu anda. Fakat biz biliyorsun kararttık ortamı. Perdeler açınca aydınlanıyor olmasına rağmen günün her saati de karartılabiliyor. Bazıları biliyorsun güneş ışığında uyuyamayabiliyor. Blackout perdeler tercih ediyoruz onun için. Burada da öyle bir atmosferimiz var. Gel Tugay, burada giysi odamız var. Burada tercih ettiğimiz dolaplarımız reflekte kapaklı, görüyorsun. Bu tarafta da yine aynı şekilde dolaplarımızda harekete duyarlı sensörlerimiz var. Kapattığımızda bak burada kullanışlı oluyor. Bir ebeveyn banyomuz var. Çok böyle aslında burada genel iki banyo vardı. Hatırlarsın, orada hep birlikte mi gireceğiz diye eski videoda senin bir şakan vardı ama hiç komik değildi. Burası genel banyo. Burası çok büyük bir banyoydu. Genel banyo derken kalabalık girilebilecek bir banyo mu? Hayır, öyle bir şey değil. İçin fesat senin. Çok kötü insansın sen. Burayı böldük biz. Burası büyük bir genel banyoydu. Bu tarafını ebeveyn odasından kullanılan bir ebeveyn banyosu haline getirdik. Aslında bu evde ebeveyn banyosu yoktu. Evet, genel banyomuz, bir jacuzzi'miz var, bir duşumuz var, bir klozetimiz var. Burası genel banyomuz. Tugay, burada bir misafir odası gibi, bir misafirimiz geldiğinde konaklayabileceği basit bir kurulumu olan bir odamız var. Bodrum, zemin, birinci kat ve çatı katı olmak üzere 4 kattan oluşuyor evimiz. Burada bir spor salonumuz var. Burada kullanacağımız teknik cihazlar, koşu bandı, bisiklet vesaire hepsi data hatlarıyla sağlık sistemi
üzerine entegre ediliyor. Burada tavanımız yüksek. Burayı spor odası haline getireceğiz. Açtığımız zaman hava da alabiliyoruz buradan. Bir yatak odamız da burası Tugay. Üst kat yatak odamız. Burası da misafir odası gibi düşünebilirsin. Pencere olmayan yer burasıydı hatırlarsan. Önümüzdeki hafta dışarıda bir iskele kurulacak. O iskele kurulunca bu tarafları açacağız. Şu anda 3. Bu odanın kattayız. eski halinde pencere yoktu. Siz Yoktu. açıyorsunuz. Biz açtık bunları. Hiç güneş almıyordu. Burada siyah mobilyalar tercih ettik. Nevresimlerine kadar hep siyah olsun istedik. Karşıda bir füme aynamız var. İleride televizyon asmak istersek onun arkasında kablo hazırlıklarımız da var. Bir başka projede görüşmek üzere. İsim yazmışlar. Simit, poğaça, birinin üzerine açma yazmışlar. Ne yapayım? Açma. Hiç hoş değil yani.